La estupidez funcional como elección política. Esto no es una burla. Es, más bien, un llamado urgente a enfrentar una realidad incómoda. La estupidez social no es un simple desliz de la razón, sino una forma activa de voluntad, una elección. Y peor aún, una fuerza social operativa. Grandes pensadores, como Erasmo de Rotterdam, Baruch Spinoza, Schopenhauer, Nietzsche o Erich Hoffer, se han tomado en serio el fenómeno de la estupidez, no como una falta de inteligencia en sí, sino como una actitud moral, una decisión sostenida que, al instalarse colectivamente, se transforma en una estructura de poder. La estupidez funcional no radica en el desconocimiento o la ignorancia innata. Se manifiesta cuando el individuo, aun con las herramientas para discernir, opta por abrazar discursos impuestos, sostenidos por retóricas manipuladoras que prometen liberación, pero en realidad encadenan y someten. El sujeto se convierte, así, en un engranaje más dentro del dispositivo político que reproduce su propia opresión, y a ella se abraza, con una resignación que ni siquiera es suya. El problema no reside exclusivamente en la existencia de corrientes ideológicas diversas como el anarquismo, el anarcocapitalismo, el liberalismo, el neoliberalismo, el progresismo, el comunismo, o el libertarismo, entre otras, sino en la ceguera con la que se defienden, como si fueran caminos exclusivos hacia la libertad. Al hacerlo, muchos no advierten que no están liberándose, sino militando su propia sujeción, su cautiverio autoimpuesto. Detrás de cada uno de estos discursos, más allá de su ropaje ideológico, actúa un sistema político que ha encontrado en la fragmentación, la disgregación social y en la exaltación del individuo desarraigado, el terreno fértil para perpetuar su dominación. Ese sistema, corporativo y partidocrático, no tiene una sola cara. Su poder se expresa tanto en estructuras de derecha como de izquierda, en retóricas de centro o de extremos, y en todas encuentra funcionalidad, a través de una ciudadanía que ha sido persuadida, y muchas veces, seducida por la ilusión de participación, mientras su poder real es despojado. Votar, apoyar, militar sin cuestionar, se ha convertido en el ritual cívico por excelencia, aunque raramente modifique la esencia del régimen. La alternancia democrática, en ese contexto, no es más que un sofisticado mecanismo de continuidad. En nombre de la libertad se traicionan siglos de lucha por la justicia social. En nombre del menos Estado, se erosiona la noción de lo público, que no es otra cosa que lo común, lo que nos pertenece a todos. El gobierno no es el Estado somos nosotros. Confundirlos es un acto de ingenuidad peligrosa, que favorece a los mismos actores que se enriquecen con el vaciamiento institucional y el debilitamiento de la comunidad. La pregunta de fondo no es si somos inteligentes, sino, si tenemos el coraje de asumir que hemos sido, por comodidad, miedo o conveniencia, funcionales a nuestra propia destrucción. La estupidez funcional es, en última instancia, una forma de autoengaño colectivo. Es un acto de claudicación, no ante la ignorancia, sino ante el esfuerzo que implica pensar por uno mismo, salir de la caja, saltar del corral, cuestionar lo establecido, y afrontar la soledad, que muchas veces implica dejar de pertenecer al rebaño. Organizarse como comunidad, reencontrarse en lo colectivo, actuar con conciencia crítica frente al poder es el mayor desafío que enfrentamos como pueblo. Y es, también, la mayor amenaza para quienes sostienen sus privilegios sobre nuestra fragmentación. Por eso, este texto no es una burla. Es una invitación a dejar de ser estúpidos funcionales. No como un insulto, sino como una forma radical de respeto. Solo cuando asumimos nuestra cuota de responsabilidad en el desastre en el que nos encontramos hoy, es posible empezar a transformarlo. Repetimos la historia una y otra vez, como si no la conociéramos, y la brutal verdad aquí es que, los pueblos que no conocen su historia, están condenados a repetirla y a fracasar como nación.